Ngamwonao ye action. Wangalizi wa Chaîne Libre des Comores. Wayi nde mwananyasi Jostardo hadjitolea, hausaidia wandru ikao walatsa ze akili, apvo ritsoandza rambe wadjufumo. Namna yokana yawarahafishe, yawatie urahafu. Zinu action zifanyiwao ne mwananyasi Jostardo. Namna yokaya yasaidie. Ngamwonao, woyi nde mwananyasi Jostardo, zinda zila rambao action humanitaire ikao hazitria ndziani, hausaidia wananya ikao wadjufumo wabaliwao nayi, wadjibaliao nayi, ufanywa namna yokaya wasaidie, hawapvwa emafu, hawapvwa zenyile, ngamwonao. Ngamwonao ye action iyo, iyo action humanitaire. Woyi nde mwananyasi Jostardo, wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores. Baada yadja hunu masiwani, mengoni neze jitihadi yalo nizo, neze ndrongoo yalo nizo. Wandzo yasaidie wa Komori, haswa nda wanu wadjufumo, hawalekeza, hawapvwa zenyile, hawatria mba sura ya kibinadamu. Ili watsitso kamareti, wadjirantsi, wadodjenda. Yapvo izo mengoni neze ndrongoo ikao ye mwananyasi Jostardo baada hawaswili hunu masiwani, yazitria ofikirani hahe, ili yasaidie wananya wa Komori ikao walatsa ze akili, walo marenti mondziani. Ngamwonao, woyi mwananyasi yalatse akili, woyi mdjufumo ikao Jostardo wamzingara, ngumpvo zenyile, ngumpvo wadjawe mafu. Izo pia mengoni neze ndrongoo ikao ye mwananyasi Jostardo ngenizo, zinu ntsi nde ze ndrongoo ikao. Ngaridjihundrao Volovolo, haudunga ze action humanitaire zatrilwa ndziani ne mwananyasi Jostardo. Ikao woyi mengoni mwa wana wa Komori, ngamwonao woyi pvahe, woyi hazingarwa pvahe ngupvulwa zenyile. Ah, ok. Ok. Woyi hadjipveha, yadjiyapvwe zenyile. Yapvo. Oui. Watsu ziparisa. Aha. Voilà. D'accord. Volovolo. Watsu lone sembavi, ze umba zila, eni qualité ya madji ndo yapvo. Ndo mwana komba na Comores Telecom. D'accord. Ok, ngamwonao, wanu pvao, woyi baada ya pvwa zenyile, nguhosiwa ye mindru. Omwe yatsolekeziwa mbapvi. Woyi nde mwananyasi Jostardo. Nde mwinyi ze initiative zinu. Yapvo. Oritsoka handza rimunisheni ya ukana zinu initiative zahe mwananyasi Jostardo. Nde mwinyi urenga wananya wanu ikao ngwao marenti mondziani. Hawatria mba sura ya, hawalekeza. Ona izo pia, oyi nde mwananyasi Jostardo, ngaridjo henda na umwona ya. Amona we izo pia, pvanu wandiso mrahafisha, sha ze ndrongoo ranga zidjahisa. Ngwandzo ya mwezi, ahumpuoze nyile, ahumlegeza, she mze amba ngwe na ndzaya ngwandzo ya lemba hindru. En fait, wanu wana action, ikao ruono aula leo, ritsengeleye unu Volovolo. Apvo rahadja raparisa, e mwananyasi Joestar Joe. Wa Komori. Apvo, amfikiria ukana. Omze watru. Mwono ze action zilo ne mwananyasi ola, ola mwana Mkomori uko ka Farantsa. Yadja yandzo yasaidie mbapvi wananya watso udjitarumu hama nda wani. Eba mndru hama nda we, fikira hama nda ila. Ah, ridjibiwa safi. Ilo ne mana ila ndrongo ndjema. Ya usu. Yafanywa zo. Ok. Eba wananya walio Farantsa, ikao ze mali zao, watsuishela wandru hama nda wala. Ok. Ah, ok, marahaba. Marahaba mendji. Inshallah. Ok. Marahaba mendji. Mndrungu, mwono. Oh. Heli Joestar Joe yahadja, yandzao yasaidie wanono wa Mungu, hawatria mba urahafu, hawalekeza, hawasadjinisha ili wakena maesha. Zinu mwana Mohamed. Wahantsi ze hazi zahao. Ngapvo waheze reshape wahantsi. Ze reshape. Ngapvo wakopwa ze nyile. Wabaliya ze mashini zahao. Na izo kaori zibaliya. Ngapvo ikao huza telefoni pia walawa. Ili wadje waundise ze ndrongo zinu. Ngapvo tsa walawa. Wahoho emada wahula. Nisatibe mada inu. Apvo, mimi yo ndjo hamba ndo ukana kapvatsi mndru yatulwa roho, yadjona mwananya hama ndola, mndru hama Joestar Joe, yadje ngufanyo initiative hama nda zile, ika mndru ngena nafasi, yake kamsaidia wazifanya. Mana wo ngwaelewa ukana mbwana hama nda inu, inu tsi mbwana nyangu. Inu mbwana ikao nge lazimu ushashi wandru, wandru wake wandru watsanu, washinde wagamate mndru mdzima hama ndola, wampweze nyile hono ola. Mana hono hama ndola akaupvulwa ze nyile pvanu. Hawa hapvulwa ze nyile, hapvulwe mafuo mndru mdzima, mndru mdzima horenge haroha. Ngadja kubali yakati, Joestar Joe mndru ngutswena myo iwena. Akotinya ngomba. Welewa. Yapvo. Wenga si pvanu, mara nyingi, ba, mwambilukana, nyi ma journaliste kamdjasinga rafungu shashi. Haukana handani handani hotsoshinda mwonese wakazi wa ulimengu ze ndrongo ikao ndo zipvirao, haukana mwambilukana, ye jitihadi yahanyu pvanu, yo, hauka nge zinu ngazifanyishihao ko Mkomori yadjuwa, ngudozishiya, aminukana idjo kandziro, wa imma wa dunia pia ngwadjuwa, ipvo ngamwaminukana, wandru hama ndanyi, inu tsi shukran shashi, hotsorantsi ze hazi zahanyu, neze mwamala zahanyu, mdje mshangiriye ndrongo hama nda zinu, aminukana, apvo nganyi harumwa esuna ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Yapvo ngamwaminukana, Mngu nambarikini, Mnyezi Mngu yadjaanliye ke mkene jitihadi ya ukana aminukana, pvanu Mkomori zindji, eka mndru mkuru oho mbapvi hanu ikao, tsi mbapvi hanu yadjoka uhundra mapesa, hau tsi mbapvi hanu yadjoka ulipvwa, Mkomori eka shindu pvwaze ngayo zahayo. Imma hu aminukana nyo waili, ma journaliste aminukana mdjuoni ndrondrondro, ze jitihadi zahanyu, kamwisha mbapvi hanu pvapva événement, pvalo baya hau pvalo mndro, aminukana nyi ndo wanazidjana waili ni kumona ni haraka haraka, ya udjidéplacer, pvatsina ukana, mnikiwa déplacement, hau mdju hamtsahe taratibu ya mapesa, sha mwaminukana, na inde hazi yahanyu, ya uonesa wakazi wa Komori ze ndrongo ikao ndo zipvirao harumwa entsi yahanyu. Yapvo ngamwaminukana, handani handani ndo tsongoshelani marahaba mendji, he jitihadi ikao ndo mloniyo watukufu. Mwana Mashara, inu initiative yatrilwa ndziani ni Joestar Joe. Hau zingara wandru ikao kwatsu na ankili ndo, apvo ritsandza rambe wadju fumo, ulona nyile nkuu, ulona nkudi, ya ukentsi apvo mpweze nyile, wamhose mindru, wampwe mafuo, wahundre namna ya humrekebesha. Izo nde zatrilwa ndziani ni mwananyasi Joestar Joe ikao, wa imengoni mwa wana wa Komori wakao enshi pvondze. Wala kenda hu. Tsidjwandza ni mrenge mna kalima. Ngamwonao pvanu hakaza uma pvanu, ikao haina mdru ikao ngurumishiwa harumwa ze ndrongoo zinu, ra wala wapvulwao ze nyile, wandru kangwa msaidia wa harumwa ze ndrongoo zinu, eka halimba hindru, eka hapvua ze nyile, yadje pvanu, yalimba hindru, yanikiwa haina qualité ya madji, yanu eke madji yandzao, sha tsi nde mauhuru, mauhuru, nde madji ikao si hunu ki kawaida. Muone différence. Muone différence heli yakaya. Ngamwonao, woyi. Woyi. Ndola mwananyasi, yakaupvulwa ze nyile pvanu. Woyi. Ndola yakaupera, yakaupvulwa ze nyile pvanu. Tsoyi. Halekeziwa, mashallah. Halekeziwa, mashallah. Joestar Joe. Mara ndzani kiwe salele ale shahula. Ngamwonao, kapvatsi ya Josela, zinu initiative zahe mwananyasi, Joestar Joe. Ikao ya mwenye utia ze ndrongoo zinu ndziani. Mwanadamu woyi, tsoyi, hakana nyile mbi, hakana nguo za nkudji, hakana sura ikao kazidjo kaudungana na ubinadamu. Joestar Joe, baada mpvua ze nyile, wamlekeza, wende wamvaza nguo za nyumeni, wambambisa nkabwa za nyumeni, tsizo ngamzonao. Ngunaje, wana wa Komori dja Joestar Joe, wa Wangazidja wa Komori waregeza kaida, djeguri lo mwanadamu, mwanadamu. Na wananyasi walo hunu wantsike kamwe wa unu mwananyasi lo mwade, na mfulie bwe atatuhe muo ya Mwenyezi. Sikari shukuri. Mwenyezi Mungu ya mbe ya Mwenyezi areshele pvapvi aribe, heni mbuno na sini sati mdja mada inu, yadje wananyasi. Wananyasi wanu kwatsi wa wade. Unu mavu twama, unu mavu namna ya utunda. Mwananyasi wa ringini sati vu rangu mwaha djana, rangu enswaidi, hata wana unu kandu, unu kuwa hapvaza wandru. Litsandani hadisi mfaishi yao. Singari shukuri yao, ngarambrase uye fikire mwananyasi Mwenyezi Mungu na mbe ya Mwenyezi. Wadjande wasaya wakarirumbia madashinu, bainu mwa ngoni mwezi ya ibada Mwenyezi Mungu yazamba, kana rangali walo tsini mwatu, walo waiha nasi. Mwananyasi wa ule iraja inu, hadjangu ifanyo, ngasi wamshukuria. Ngasi wamshukuria. Marahaba mendji, mwananyasi oliho, le kalima lahaho. Mwono mwishiya haina mndru, haina mwanadamu, kapvatsi yadjo na fikira hama nda inu. Yakeka irehemu, yakeka ishukuria. Wabaka na renza to yende atachwa. Wabaka, wabaka. Wabaka, wabaka, wabaka. Wabaka. Ndo ya shanji ya kilo ya vaziwa nguo za nyumeni. Abo, mwele wa ukaya. Wina ni jumziani. Mara, Joestar Joe. Wabili. Joe. Pvanu ulaze nguwa ura. Joestar Joe. Eka kutsuandza ze nguwa apvo ba. Enda za. Enda. Mukandzo pose nyile, mukandzo pose nyile. Wala sisi Chaîne Libre des Comores. Naam. Tsika utsamna kalima, holiho nde initiative itsi yandziani inu. Naam. Yapvo, bahatisha no wamada inu. Eba ngodjwambiwa Komori ndrongo inu. Wakomori mi ntsina mndru nikamleso, parce que mi tsirongoa hata nupatwe leo. Mi mamundro mafadhila, umwe mwenzangu ngazendao. Ntsina wakati. Welewa, parce que tsisha, rifanya ze ndrongo zinda mi ne mwana Makarimu. Sha nde namna iyo ngapvo wambo djao, ngapvo wambo djao. Ngapvo walo Farantsa wako nirenda daba. Sha manono ye mavuna, rane djalawa. Yapvo djo nirenda daba, nariwone nda mi nawe zahe zendao. Est-ce que yeye utsu utowe mapesa, na mimi nitowao, na nambiye isho yafanyao, na nambiye ze ndrongo yalo nizo, na nambiye ngono dahu, baada mimi mi daba ye mwendza nkili. Mi daba yeye mwendza nkili. Yatsuangalia Farantsa namna yenshiyo, souffrance yenshiyo. Na Komori ka hadja pvanu ngudjo bwanda alatse mapesa hende apaswe watoto yinu. Welewa mimi tsidja, tsifanye za ladhimu, tsiloza mdzadze hangu, amsaidiyo ye midji, tsidja mpoa djufo mono henda ze ndrongo zangu ngazidjo henda. Randza mndru kadjandza ze ndrongo ngazidjo henda. Eza pvili ambo walo Farantsa. Ngapvo wanadamu, anabonyika muhulu ye magari yanga mrengo ye mapesa mwenda monika Warabu. Sha pvo wazungu wanike mapesa, tsanu amniko, amlekezo wa Komori. Apvo huono ka pvapva wedu udjitswa. Parce que mzungu nde yadja ula le gari lahangu. Ye Mkomori ngena mapesa ngondo hata wenda ulu na Mwarabu. Na apvo mi nde mwanadamu nilo na société ya magari, ihuzo rahisi, irudi kubala gari hata pvo mwangoni. Halafu nga umajeni, mamalone, des voyous. Anambuwa hado wana Komori ukaika mndru ahulu gari na mi pvala ntsina mapesa. Sabu kudja hula, sabu ye mapesa ngarumishihao. Apvo randza kudjandza ze ndrongo ngazendao. Reka utowa kudja towa sebo. Utowe mapesa tsiloza mdzadze hangu yetsi nde yalo muhimu. Wadjo nideya. E mapesa tsanu ngarumisho wana Komori. Amundru no waswili Farantsa. Ze ndrongo ngazidjo henda reka wandza reka kudjandza. Eza pvili utsi nde dabe oka mlatso mapesa. Ba mi ngamina plus ya 40 ya magari mengo mine. O garage yangu, ami ntsina mwa gérer na perdre. Emba pvidjo anga mapvanu. Komba. Ko ngamina magari mendji o garage, ami ndjalatsa. Wedu udjo djitswa ika ngamiza mapesa hunu, huhahula ngwandzo edo ado fanya hazi. Sha mi ngamina magari o garage ya kantsi yapvo yanilindao. Hata ndjo waswili Charles de Gaulle, ye nkomba ngetsi ngo hu. Continue. Yetsi ngo continue. Halafu ngapvo wanadamu wafikiri oke kabla mndru adje ulu gari nami. Pvala hantsina faida. Ye kutsona katsirenge mapesa ndjadja nalatsa. Amtsingo urumisho wana Komori. Welewa, apvo pvanda apvo udjitswa ka pite roho mbi yaho ngedjo kadjali yaho mwana Mkomori. Parce que mali yaho ngo yangamizwa harumwa Warabu, Warabu yapveha Maroc na David. Mndru nake clair ko kunu ko nifanya ndrongo. Kunu nifanya ndrongo. A grâce ya Mwenyezi Mungu wadjufo mwa pulwa o pvanu. Ye mafadhila shinda yadjuwe mafadhila ni ondro pvanu. Funa mbu wa Komori. Parce que ngapvo wandru mamalhonnêtes, mavoyous, jeunesse, wabakisha Farantsa walo na roho mbi. Kapva ye société yangu ye nde société idjulwa wa harumwa ye Komori ilo Farantsa. Ikubali ya gari hata harumwa ye hondani hawo. Halafu ngapvo wanadamu wona hama pvale kawadjo ulu gari. Voilà, ari pvale kawadjo ulu gari nami pvala ngo ntini yawo. Bo mwana. Randza kudjandza tsibali mapesa, tsiloza mdzadze hangu. Amuyazungiswa harumwa ye Komori. Ye Komori icontinue. Ah, mwono ye mze haonesa ze fikira zahahe, hautoreya wananya walio Farantsa wamrendao daba, hautoreya wananya walio Farantsa wamono kahala tsi ankili, na ye mali yaituma o Farantsa, ngusaidio wa Komori, rauliona, haswa, rautsina, haswa nda wanu ikao, walatsa ze réseaux, ani wanu wananyasi ikao, ze ankili zao zitao. Apvo ritsukandza rimunisheni mbapvi, na womba Mngu riparisane harumwa za saya. Injili ya swati. Okay. Hadisi fanya wenu, c'est bon. Yo djitamka mbapvi, yo djitamka mbapvi. Mwananyasi, ngasina mwananyasi. Okay, yapvo, hata mpaka nda yapvo. Samahani. Mapesa si udunge ndro, nzwende wapve wa wangu. Ndena problème. Kupe. Yapvo, hata mpaka nda yapvo, ngarendao na utshataliki ze mazungumzo yahatru, na umwambiani ya ukana ngasina mwananyasi, so yadjandza onese mbapvi ze fikira zahe. Eba holiho nde fikira tulwa ndziani ne mwananyasi Joestar Joe, ndro hama nda we udjo wasilisha. Fikira ya ifanya inu. Inu injili ya halisi. Parce que yo fikira yahangu. Mi hifanya mwana mbapvi. Eli nashinda. Elewa. Halafu nadje na mundra Volovolo. Yafanya we ndrongo iyo ani injili ya swali. Na tsena Mwenyezi Mungu namsaidie. Na haina mndru djona kangu mremo. Wotsi mndru wa Mwenyezi Mungu. D'accord. Haini mdru kangu mremo, wo mdru tsi mdru wa Mnyezi Mungu. Sa haini mdru wa Mnyezi Mungu, yaona mdru warenda ze marengo wa kifumo walo Komori wataabihao, yawarenga, yawayeze, yawapvweze nyile, yawanike mbe ndru wale, yawapvaze nguo ndjema, yo ndrongo ya sontsi pia bidi rifanye. Salamu alaikum. Marahaba mendji, mwananyasi, marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre, yapvo hata mpaka nda yapvo, ngarendao na utria taaliki e mazungumzo yahatru, na uomba Mungu haini zazidjo pvenuha za nyumeni, au heni sababu djoka wana wa Komori, wafanya dja Joestar djo, ngwaisaidiao, watso udjishinda, hama nda wanu wala tsa ze réseaux. Watsoi ya, watsoi, voilà, oui. Yapvo, tsokandza rimonisheni ukana tsa wanu, wana hama nda wanu, wanu ndawo Joestar djo yawarenga, yadjo yawalekeze, yapvo mwana mabili, si ngarendao na utria taaliki. Tafadhali, tueleze zingi zo zinji. Voilà, ngaridjo parisana harumwa makati ya saya, wassalamu alaikum.